Ha goude-se, bon, aet omp kuit, deuet on en-dro e Breizh, oa a-bouez en-dro e Breizh. Staliet 'm eus an embregerezh e Saozon-Sevieg bremañ e-kichen Rouen. Ha evidon-me e oa a-bouez soñjal petra ober gant ar yezh gant ma embregerezh. Setu penaos plantañ brezhoneg tro-dro din. N'eus tra da welout gant ar pezh a vez graet ganeomp gant Breizh, gant ar brezhoneg, met a-bouez e oa evidon-me. Setu da lavar dit, wirionez, aet on tamm-ha-tamm peogwir ne oan ket sur penaos ober da gentañ. Hag ar pezh am eus graet eo dibab hon anv evit an embregerezh hag a oa liammet gant ar pezh a vez graet ganeomp, setu Askorn. Ijinet e vez ganeomp implantennoù evit lakaat e-berzh korf an dud dre vras. Ha gwerzhet e vez an traoù o tapit pep lec'h, e Bro-C'hall, e Bro-Saoz, e Bro-Alamagn, e pep lec'h. Ha setu, met souezhus eo a-wechoù da wel e vez anavezet ar brezhoneg kalz pelloc'h eget a vez ijinet. A vez soñjet. Hag setu, bon, kroget 'm eus gant an anv, ha goude-se e oa ret lakaat an embregerezh da vezañ brudet, setu krouet 'm eus ur follenn evit brudañ an embregerezh. Dibabet 'm eus da lakaat teir yezh war ar follenn-se. Aet on en ur saloñs e Pariz, e pezh a vez set Mosek. Ha neuze e oa galleg, saozneg ha brezhoneg? Ya, hag e oa da lavaret dit da wirionez e oa saozneg, brezhoneg ha galleg. Ha galleg da heul? Ya. Ha setu ba, ne oan ket penaos e oa da vezañ digemeret an traoù gant ar pratikoù. Hag eh ben a-benn ar fin, bon bez zo lodenn al lodenn vrasañ n'eus ket merzet e oa yezhoù all, gwelet o deus diouzhtu peseurt yezh a oa komprenus dezho mat pell zo, kudenn ebet. Goude-se 'm eus gwelet tud o deus merzet e oa ur yezh a oa dianavezet dezho. Ah, bon. Met peseurt yezh eo? Un izelvroioù marteze petra? Hag a-benn ar fin em eus ivez kejet gant tud hag a ouie e oa brezhoneg hag ar re-se a oa fier-ru da wel e oa implijet ar brezhoneg. Setu holl en holl 'm eus soñjet ba n'eus ket bet traoù displijus lavaret din nemet tud dedennet ha tud a oa fier-ru gant ar pezh a oa bet skrivet war ar follenn. Setu.